Co Wiktor daje? Tak jak nie wyszło. Najlepszy jest. Miała baba barana, wsadziła go do siana. Hej, o mój miły baranie, ci dobrze w tym sianie jest. Miała baba koguta, wsadziła go do buta. Nie wyszli, bo on nie chciał. Mała jedzenie. Dużo życia wynikuje. Thank you to our youngest dancers for the beautiful performance.